Mulle meeldivad teatud elustandardid. Mm-hmm. Mulle meeldib see, et kui ma olen reisile, siis ma ei pea olema hostelis. Külm Coca-Cola siira. Täpselt. Ma ei pea olema hostelis, kui ma lähen sööma välja. Love hostel, näe. Ma ei pea mingi, noh, ma ei pea hindu puurima, ma tellin pudeli head veini. Ma ei taha nagu stressata sellist asjade mm-hmm. pärast. See on selle veel, mida mina tahan. Mm-hmm. Ma tahan ennast tunda nagu inimesel, et ma ei tee sealt nagu tagasi andmisi. Mm. Yeah. Ma ei tea, nii et kuna sa siis teenima hakkad? Mulle meeldib. Mulle meeldib see underdog olla, vaata. I love it. Nagu. Ja ma, mul on vist see, et ma, mul oli lapsepeal vaata nii vaene, et siis kohe, kui ma sain nagu enda elu peale, ja. 21-selt normi töö peale. Aga mul oli suht sama nagu. Ja, aga eks ma ka praegu räägin seda lugu lihtsalt sellest, et ma pean rääkima, vaata. No see on ka aus nagu asi, mida öelda. Et ma olen nagu nii palju vaeva näinud ka ja ma tegin magistri kuradi täiskohaga, pakka täiskohaga töö kõrvalt. Ma olen nagu vaeva näinud nende asja yeah. nimel, et mul on nagu see, et mul oleks nagu norm töö. Mm-hmm. Nii et I ain't going back, vaata. Mm-hmm. Okei, okay, mulle meeldib riske võtta. See on väga suur risk. Stand-up komikuks oma karjääri võtta, nii et see on nagu, ma ei tea. Kunagi ei tea. Ei teagi. Never know. See motiveerib nagu rohkem pingutama. Ja. Sest sul ongi see, aga lihtsalt nagu vaadates palju inimesi, kes on nagu see, et sul on ju aega. Nagu, kui sa oled mingi suvaline inimene, kes on nagu täiesti vaene, elad kuskil siin, teate küll, kus on ju, aedlinnas. Ja sul ei ole nagu raha, et õlut tellida endale humala kojas on ju. Ja sul on nagu pere, siis minu arust see jutt ei päde nagu üldse, et ma ei mingi tahan olla siin. Su aeg ei ole isegi midagi väärt, sa ei ole nagu keegi vaata. Mis su aeg väärt on, et sa saad öelda, et mul on vaja molutada sellasemel, et teenida raha. Mm-hmm. Nagu sa võid vabalt oma aega vahetada raha vastu mm-hmm. tööle, sa võid vabalt, sa ei ole nagu mingisugune Mark Zuckerberg, vaata, ma pean oma geniaalseid mõtteid mõtlema päev läbi. Et mind teab nagu see, aga ma ei mõista seda, sest ma olen elupäevad on see töökeen on minusse nagu sisse süstitud, ma olen nagu väga noores saadik teeninud oma raha suvel, nii et mul on nagu see, et ma tahan nagu normi elu ja ma ei viitsi senti saagida. That's it. Senti saagida. Jah. Väga võitav ütlus. No jah. Aga ma arvan, et jah. Aga tead, mis minu jaoks on tegelikult kõige olulisem? On see nagu, ma hakkasin nagu suured, selle peale. Suur perse? Ma hakkasin selle. Perse või tissid? Perse. Veel küsimusi. Riist või kotid? Et naise juures, mis sulle meeldib rohkem, kas tissid või... et milline perse või? Just, persed on erinevaid. Võtta, sina ei vastanud. Riistöökotid või? Yeah. Mis arv, mis ma vastan? Ma ei tea. No need käivad tavaliselt ju koos, selles mõttes, et on raske vastata. Perse ja rinnad ka tavaliselt tulevad koos. Ei, see on see, kui ma küsiks sul tuss või perse. Peer küsimus. No. Küsiks sa mult siis, oota, mis veel meeste juures atraktiivne on, mida ma vaatan. Mulle meeldivad käed, mulle meeldib jalad meeldivad mulle. Mis osad särva? Ja mulle meeldib vaadata, kui tüübid jalgrattaga sõidavad. Oh, siis ma vaatan shit. Seda, kuidas no. see liigub ja siis mul on nagu fööni vaja. Oled näinud mis jalgrat üldse? Ma olen näinud su jalgrat, mul on väga ilusad jalad, ma tean. 10 aastat treenin. Ja, sul on head jalad. Kus me jäimegi? Kotil. Ei, aga enne seda. Oota, me oleme tund aega juba teinud, või? Mis kell on? Kes teab, kas nüüdki käis või? Käib. Näe, Maik valgas just. Jah, me peame minema siis, jah. Ütle uuesti. Mikritega. Ja. Oota, aga... mis siis oli? Milline perse? Lahendame selle ära. Nagu fat ass või siuke prink või nagu mida suurem, seda parem või? Tead, ma olen siuke meremees, et mina sõidan nagu igat merd. Aga viimasel ajal... No, punast ka või? Kus juures sellega on see, ma tuli just see, kesin eelmine suvi, kesin ühe USA biffiga teidil vaata. Siis me F-oones söömas ja värkes, pärast läksime minu juurde ja siis vaatame midagi,
hakkame tätti Netflixi panema . Yeah. Netflix and fuck . hakkame tätti panema ja siis ta on nagu I have period . oota , teeme seda . I have period . ja siis sina ütled . Baby , I don't care . ei , see oli vastupidi ja mul oli nagu see , et aga siis tegelikult ei tea . ei , mul , ei noh , ei ole ka . sa ei ole kunagi päevade ajal keppinud või ? Olen ikka , aga ma ei tea , jah , võib-olla ma olen nagu . ja siis nagu läksimegi juba magama ära , vaata , ja siis tal ikka ei andnud raha , siis ma olin , hea küll , let's . ei no ta ei olnud nii ilus ka . Okay. ja siis mul oli , aga ikkagi tegin asja ära selles mõttes , et ma ei olnud nagu , ma ei saa . aga sa ei vaatanud nagu alla , olid nagu terve yeah. mõlemad silmad vaatasid kõrdi kui muidu üks panite alla midagi või on nii hull ? Lasti duši alla ? Ma ei mäleta . ma ei mäleta jah . tegelikult mind visati sellepärast seal korterist välja , nii et jah .